Türkçe metin Rahul, rüyasında bile yol kenarında bulunan tenha bir antika tezgahında milyonlarca rupi değerinde bir şey bulacağını düşünmemişti. Tezgahta kimsenin dikkatini bile çekmeyen eski bir çift bilezik vardı. Rahul hemen yanına gidip fiyatını sordu. Satıcı onun bakışlarını fark eder etmez övgüler yağdırmaya başladı. "Vay oğlum, gözlerin gerçekten çok keskin. Bu bilezikleri daha yeni büyük zorluklarla elde ettim. Gerçekten almak istiyorsan sadece 1000 rupi ver." Rahul içinden, "1000 rupi mi? Ne kadar pahalı. Herhalde beni kandırabileceğini düşünüyor. İyi pazarlık yapmam gerekecek," diye düşündü. Tam arkasına dönüp gitmek üzereyken satıcı onu hemen durdurdu. "Hey oğlum, sen fiyatını söyle. Yeter ki benim zarar etmeyeceğim bir fiyat olsun." "Rahul, bugün yanımda sadece 250 rupi var," dedi. Satıcı şaşkınlıkla, "250 mi? Bu parayla maliyetimi bile karşılayamam. Biraz daha artır," dedi. "Tamam, 50 rupi daha verebilirim. Bundan fazlası bende yok." Satıcı bir süre düşündü ve sonunda, "Peki, tamam. İlk kez böyle bir satış yapıyorum. Senin için zararına satıyorum. Bunu dostluk hatırı say," dedi. Böylece Rahul bilezikleri sadece 300 rupiye satın aldı. Ardından ünlü bir antika dükkanına giderek bilezikleri satmaya çalıştı. Dükkanın genç sahibi bileziklere şöyle bir baktı ve hemen, "Bunlar sahte. En fazla 10 rupi eder. Şu hurdalarını al ve buradan git," dedi. Rahul daha cevap veremeden dükkanın içinden yaşlı bir adam çıktı. Torununu sertçe azarladı. "Antikalardan anlamıyorsan susmayı öğren." Sonra gülümseyerek Rahul'a döndü. "Oğlum, şu bilezikleri bir kez de bana göster." Rahul hemen bilezikleri ona verdi. Yaşlı adam birkaç saniye boyunca dikkatlice inceledi. Bir anda gözlerinde büyük bir heyecan belirdi. Bu sıradan bir bilezik değil. Bu bir yeşim bileziği. Rahul şaşkınlıkla sordu. "Şarma dede, eğer bu gerçekten orijinalse piyasa değeri ne kadar?" Yaşlı adam hiç tereddüt etmeden cevap verdi. "Eğer satmaya hazırsan bunun için sana 100.000 rupi vermeye hazırım." "Satmaya hazırım." Yaşlı adam da çok sevindi ve parayı aynı anda Rahul'un hesabına transfer etti. Sadece 300 rupiye aldığı bilezikler Rahul tam 100.000 rupi kazandırmıştı. Bu kadar para kazandıktan sonra Rahul her zaman gitmek isteyip parasını harcamaktan çekindiği o meşhur tatlıcıya gidip doyasıya tatlı yemeye karar verdi. Ancak dükkana girer girmez gözü köşede duran son derece özel bir antik esere takıldı. Dükkan sahibi bu eşyayı yalnızca dekorasyon amacıyla sergiliyordu. Rahul'un özel yeteneği hemen bunun da paha biçilmez bir hazine olduğunu gösterdi. İçinden, "Böyle büyük bir fırsatı nasıl kaçırabilirim? Ne pahasına olursa olsun bunu almalıyım," diye düşündü. Hemen dükkan sahibini çağırıp sergilenen dekoratif eşyalar hakkında soru sordu. Dükkan sahibi gururla, "Bunların hepsi çok kaliteli şeyler. Hepsini çok yüksek fiyatlara satın aldım. Gerçekten beğendiysen 1000 rupiye alabilirsin," dedi. Rahul adamın elindeki eşyanın gerçek değerinden habersiz olduğunu hemen anladı. Hiç vakit kaybetmeden anlaşmayı yaptı. Kısa süre sonra antika eşya Rahul'un elindeydi. Ardından tekrar aynı antika dükkanına giderek bu eşyanın değerini Şarma dedeye sormaya karar verdi. Fakat tam o sırada Rahul'un eski sevgilisi Riya, yeni ve zengin sevgilisiyle birlikte dükkana geldi. Rahul'u görür görmez onunla alay etmeye başladı. Arkadaşlar, hikayenin devamında neler olduğunu öğrenmek için kanala abone olun ve bizi takip etmeye devam edin.